Kanyang laki din! Bakay, ay ba man ni Ambaw, tatulungan na ngagtiliw itinitib amanaw. Apay, an-anwam tinitib amanaw. Ay kay parchen tayo tapno da masidaan tayaw. Sumangpet ka no da Victor, iso asigurado nga da isang pet da masida. Syudad ti paggapwan da, iso nga da ti awit da. Naita nga road, sumangpet da, iso nga agsagana tayo mo't tapno da masangpetan da. Anya, iyawid na, jay na anakan akayan ayat na. Ay saan? Jaklak ayat. Anya? Kati sumag. Adaw ti mangibaga a single mother da jay. Iso ajak kaya nga isaw ti asawa na. Ay, saan mo arik na tirik na ti anak ta? Iso asaan arumbang apakibiyang hamida? Nanang, apay nga agiyan kayo laang dito silidyo. Ing kayo matkasarita damanong agsublida kanumot lang inton bigat. Ay na, awanak itimod ang makisarita kadakwada. Anya? Wan Marlain, iso apanawan naklatan. Ala, umay kayo kit din nanang. Mangan tayon. Pagsasangwan tayo, mandilino to ni tatang nga insangpot da. Mangan tayon? Wan nga rod nanang, iso arumwar tayo. Nabanglo dagito'y sidana. Agyaman nak no magustuhan nyo dagita amakan, nana. Nay, mas deti lechon manok da. Nananam. Ay na, kaslasaan kon akayat ti mangan itin napaw. Gapo iti kaadaw ti sidaan. Ay, mabalin latamot, anana. Ay, Tomas, iyawat mo manday talichon manaw. Kayat kupay, ay ken Marlain, kargaan man iti Graham da ito'y plataw. Nanang, di kay una iti Graham. Nasamit day ta. Inpari taray ta kada kayo saan aya? Ay nabasit lang, jakmet pakatayan kat. Ay, da kayo talaga, nanang. Alan, karga amaw. Ay, Tomas, iyawat mo man day talichon manaw. Mabit lang Ay, adapay gayam chicken karay. Ay na, talaga asahan ako na mga itin na pawi. Adapay gayam fruit salad. Ay, bay amon day tain na pawi. Sana balay, taisuti ka na yun, amakmakan. Nanang! Ano ba? Natutanak. Pagpagapan, tinipot ka. Dores, husto nga minay. Di ka sumanao amangan. Mangibabayin ka. Kasla itala makaraman ka iti kakasta. Ato hindi tanam, nanang. Ay, agyaman naging awaan tiriknak. Ay nabsug ka, hustaon. Di mon pilitin nga ituloy timangan. Anya? Ay, Tomas, apay nga inanawan nak itay amang mangan. Kontrabida ka talaga itibiyag ka. Gapot tamang ibabain ka. Kitam ka naltutan ka laki nga raw. Apay inggagara kaya? Ay, ipakpakitam la di ka makaramraman itilitson. Anya? Apay, masapul araman ng amin dagijay. Nangruna no nabsog kan, kinsan man anatangken ti ulaw. Imbaga ti Doktor Adimo kanain, tung palaim. Nalabas ka mag. Apay si ka, naraman ng amain. Kawain, rin naman amen ngam sagkabasait. Sana kaslaken ka, aginggat bosog nga oray lati kastam. Di ka pa'y makatak-tak-derain. Uray lakas la bumtak di taboksit mo. Sige, kaanlata nga wan sardeng na. Hay. Ang pakada kami, nana, tata. Kit agyaman kami iti panang sanga iliyo kanya ka. Ay, awanan niya man nabalasang ka.
Umay kay tuman agpasyar inton adawaya yaon ah. Un tata, ala, in kami nga rudan. Wen, kaganan nagkayaw. Nay, apay adi ka masumungbat si Kadures. Anya ko ba ti ibagak ngay? Kagyamang ka ni Shali gapot tapi masyar. Ay na, pakada. Di kat pumanaw adagos. Di na ayamarik na nga adayo tirik na kenkwana. Anya, apay nga dayo tirik nam kenkwana? Gapo tadyak kayat ngagbalin na manugang. Tapay, anda parikot. Gapo ta bumakag. Kano balasang ni Shali? Napintas. Kan may isa, san amadlaw anasorok at rentana. Kan, di ka man kundilibidita. Agbain kami ta. Kampay day. Agkulong ka iti kwartaw. Ngamidi pandangan na. Si kamatan ti alis to amang ibos kadagitiin sang pwedda amakmakan. Kasladi ka nang nangan iti litson manok iti unos ti panagbiag mo. Anya! Nalabas mo ti amayaw, makapay-insulto. Apay ka di, nanang. Agasam, kasla kaya nakiday nga ibaga arawot ha. Apay ka di ana ibaga na dayta. Kinuna nakiday, asyak ti alisto anang ibos kadagiti makan nga insangput da syalay. Na, tapay nga katawa ka? Wan mat nga min, nanang. Danda ni ibusam to pa may sa alitsyon naman Anya? Kan may sa, sumanaaw kayo nga men, nanang. Saan nasaya at dayjay ahabit? Nang runan o di sangwanan ti lamisaan. Kan may sa, pangaasi yuman. Tanuin bagada ang maiparit kada kayo. Tungpalan nyo mat kuma. Ta para matlaang kada kayo dayta. Apay ka di ka matagtagari, Shali. Hindi pala nga data itilugan akasta ka. Apay ka di nga, men. Mariknak ngamin adinak kayat tinam. Kita aman. Saan ang nagsasaw, idinagpakada akin ko na. Ay na, di mo ikan ka ni nanang. Talaga kasjay na rin dyan. Sigurado ka ka di, Victor? Uy, kan pasensyaam kumakit din ni nanang, Mababay inak nga rod. Gapo iti inpakita na nga ugali na. Awan anyaman na day jay, Victor. Gagangay siguro ti bumakutan. Ay, mangibabayin. Ala, di mon panunutan day ta. Siyak ti mariribukan ita. Amangan no dinak kayat ngagbalin amanugang na. Gapo ta adda anak ko iti kinabalasang. Lukas taman bilang. Awan ti bibiyang na. Siyak tinagayat. Iso asyak ti masuro. Nasayaat mo ito nasabat ka, Nana Doris. Ay, apay kaday baraw. Kasangin ngamin ti putot ko, inton bigat. Pumasar kayon to aje balay. Kaputad damot basit sa gana. Ay, katuan na baraw. Agyaman nakiti panangawis mo, Awan ang yaman na, Nana. Ket pakibagan tumit tayo kada Tata Tomas ken Mari Marlene. Amangan no ibagada manen nga do ti obrahin da ket di da umay. Ay wun baraw, ibaga. Ngam no di da man makaumay. Adda akmet a representative da. Sa bagay mo't ki diya, Nana. Ngam nasaysayaat ko man no dumaray damot laeng, Nana. Apay nakarubwat ka, Dures? Ay nalipatak gayam nga imbaga iti kalman. Kasangay kano ti putot ni Dundun ita. Iso nga inawis nakmag. Anya? Won, ket imbaga na amapantayaw. Diyo kanumanan ibaga nga ado ti obraan yaw. Saadan. Uray awan ti mapan. Anya, inyawis na nga raw di ka kamapanan. Ong kalaklakayan. Ha? Ay na, agbati kayo nga rodaan. Oray siyaklangan ti mapan. Kundi pangina kayo amaawais, ngam kaya yung malagayam. Gapaw tama ba inak? Amok nga ikurim man ang ugali ay makinalaing mo amangan. Anya? Umay! Amamukan. Ada nga rod libre amakan.
O, di mangan na mangan. Alaman nga raw, Tomas, ing ka man makipaskan, kat di ka mang mangan, Ha! Ay na, kunak tupay kat nga ado ti sagana, yaw baraw. Umuna nga min nakasangay ti anak mi, nana. Iso nga, insaganaan mi mo ta. Ay katun na baraw. Awan dakes na. Wala na. Ngam, nalpasan ti pinangan. Ngam, awan pa'y mo da Tata Tomas. Kunak man no kunayo asumarunuda, nana. Ay, awan baraw. Ang mga nunaimasan naman ang tinagtrabaho ijay bangkag. Iso adida si Muraw. Ay, oo, na yun nakinagagay ta, nana. Baraw. Mabalin ka day, ngayalaak da tatam iti sidaan da. Ay, kahit wala, nana. Mabitlaang, tayalaan ka itiyawid mo. Ay na, agyaman baraw. Ay kat nay-nayo ng matan, no ado tinabatay. Oo, nana. Awan problema. Ay, di na amaw nga ado tinailasin ko itay. Ninay-nayunak ti ingkargak iti plato. Kat insilupin ka. Agam agdawat akpay. Tapno adaw ti mayawid ka. Ay nadures Ada ka pa ilang ijipunsunan. Ngem nakadanon adagos dito'y balay ti damag. Anya manan ayaday ta. Kasangsangput ko lang. Agong-ungat ka manag. Apay nagadutin niya with mo amakan. Talaga di kagbayin nga gisilupin. Kagtapno ang damit maramanan nyo Saan nga yung kapilitan nga damaramanan may no awan. Kin ba isa, awan ti dakes na nga gibalkot kay timakan ijay punsunan. No jay di mo na ibos ti balkotam. Ngim na igagagarap, ay. No nga dapay saan anangan. Iso nga agbain kamit, adures. Na. Kiso bait, kun may sa, adala nga roden inlasin mau. Apay nagdawat kapay laki ni Dundawn. Tidakis na inusarnak pa'y. Imbaga mayalaan na. Di ka kaagyaman. Dakamukang ka. Ay naawanan ti ado pa'y asao, Tomas. No di mo kayat akanan dagitin sangpot kaw. Bayam dita, siya kaun ti mangibaw. Ha! Nanang, malagip yung kaditial daw ita. Apay ka day. Katno kasangay yung inton bigat. Ayun anya. Ay na, sapay na ira na nga awan kwarta. Gumata nga kumawat iti sagana. Anusan nyo pailaang ti awan sagana na ananang? Wano, bang party tayo ititarakan tayo a native amanok? Isupay Sa nabalita bakit kamutan? Anya! Isumay. Di mo ipilit nga agsagana. Tawang ka nga kwarta. Ay, Nanang, malabay amo na nakaw. Adda na panunot ko awagas. Hello, Victor anak. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Mike. Ay, kwa, Victor anakaw. Abay na. Anda ka di parikot yaw. Ay, awa na nakaw. Ngam kasangay ko ngamin inton bikat. Katamangan no addawayayaw. Agawid kayo kuma. Ay, tuwa na, Nanang. Anda ka di sa gana yaw. Awang nga ruda nakaw. Ang mang partita yun ton iti-native amanaw. Alaway, Nanang. Agawid kaming to dita. Sigay, taurayin kayawan. Agawid ta pengarut ano kasangay gayam ni Nanang yo, Victor. Oy, Sally. Awan ka no ti sagana na. Mga no, kaya't na kumpleto tayo indun aldaw ti kasangay na. Un siguro, amumot ng dagiti bumakit kan lumakay. Agyaman na ka, Sally.
Gaputa uray kasi ti pakpakita na kin ka. Nasayaat ka lang taking kuana. Awan parikot iti dayta, kunakmet. Siya kun ati agad jas. Agyaman na manahin siya lay. Alang nga, Rod Victor. Agrubat ka, taintagatang iti isang puta ijay balayo. Mga latamatlaang iti cake ni Nanang. Ayawanan at talaga tibain mo, Dures. Mo kung ti ugalim. Ha? Kundi awag ka ni Victor nga agawin. Amaw ta day ti panunot mo. Tapno ad namang isang put iti makmakan. Ha? Di ka naglibak. Hindi pa'y lakas ta ka. Apay, anyaya ti parikot mo, Tomas. Ne. Mairaman ka mo't iti isang pwede. Wala. Mababay na. Gaputa saan anasaya ati panakilangan mo kung ni Shalay. No sumangpit da. Kado tiyawid da. Si kamat ti numero 1 amangan. Ha? Agbaliw ka man. Pakita mo't itinasaya at jay tao. Ay naagyaman na ka, Victor. Siyale, gaputan nagawid kayaw. Kat inyalaan dak pa iti pagburtyak. Kanay, nagdakkel pa iti cake kaw. Wala na lang. Gaputa kaya't may anaragsak kayo itakasangayo. Agyaman na kanakaw. Happy birthday, Nana. Happy birthday, Nanang. Agyaman na. Ala, mangantayo kiti. Ay, katwan na. Tanay, ado ti ginatgatang yaw. Kaslasaan nga amo ti unaan abakan. Nga po iti kinaado na. Ay, Nanang. Anadan nyo manan, ti kanan nyo. Laglagi pa nyo ti inbaga ti doktor kada kayo. Ay, anay ko. Sa bali ti marikriknak. Diyak maawatan anak ko. Ha? Kasla marigatan akpay nga umangas. Ay, nagkakapsuta. Sigurado asimruman na itarikrik na inyo, Nanang. Amangan nung imato ti blood sugar yo. Kan ti high blood yo. Amangan nung imato pa ti kolesterol yo. Anya. Dayta ngamin kat, Nanang. Saan kayo amaanawa no maipapanan iti makan? No mabagaan kayo? Ibagayo nga imutan kayo. Imbes nga pa nangisakit mi dayta kada kayo. Ay, naimas mo't nga mintimangan anak ko. Nang runa no naprito ti sida. Kaslasanak ang mauma amang mangan. Ay, naapurawot abakay. Malangarod. Inakagatang ka nagiti tabtaba. Ta iso ti pagbali ng mga agas mo. Barang agimbag ka. Anya. Agnakam kayo ngaminan, Nanang. Disiplinaan nyo ti bagiyo no maipapan kadagiti makmakan. Kan maysa. Baliwan nyo man ti panakilangan nyo kini Shali. Tanasing patmat. Amo na ti makibagay kada kayo. Ay, uwan, Marlene, anak ko. Agpalpaliw akaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.